To don marlitum, non abang ke di itum achoi ape ri pusitame di Flipkart along pusitame di itum order dun longlo don marlitum, arloso achoi ape ri ma kenangji mate pinso achoi ape ri ma mate Karbi jangnia ma kenangji di nangtum di Flipkart along dam pen order longlo don marlitum. To lasi don marlitum, non abang ke di itum online shopping mate online shopping pen offline shopping hedi itum hedi labangso angbong ka difference le chethan nanglang kechengsi abang don marlitum. Kechengsi abang ke offline shopping abang ke itum hedi itum arideng jongsi poisa dolo te itum hedi bojar tame dunji mate pine permanent market tame itum dai mati di lapen ke pen itum dampo hadak ladak hem pen ke poisa cheponlok choi di ko-an antong ador abang ke ne ke chinine itum hedi itum dak hem pen di poisa 500 pusitame 1000 pusitame di itum dak hem pen cheponpo apre itum namdampo mati di. Lapen hadak kenamdamji abang itum achoi dak pen ke a color ansi decide che, a color aki-er aki-i lapuson di lason decide ponpo apre dak namdampo mati di. Lapen ning kedok a color avedet pusitame di itum hadak ke helo onglo vang nakpo pa itum achoi abang ke vandet ti itum offline market abang don marlitum. Lapen ke offline market e online shopping abang ke itum hedi online shopping abang ke dak ining hang an dak hedi a color chongvai lang, achoi chongvai lang mati di lapen achoi jongsi ining doklo pute lalo kenangji pute itum order dunpo lapen order dun phleppo apre labangso ke order along itum hedi hala order along hedi order detlo pute arnisi nini phip sitame di itum hedi kodak si nangkele ma hedi itum hedi laso apot hedi checheck dunbom di don marlitum. Lapen ke itum komantu si nangleji ma hedi itum hedi ining hedi kaike ta hedi chelanglemdet ti online abang ke don marlitum, alam abang ke ining kedok si order dunlo mati don marlitum. Lapen ke jongsi ahormu abang ke nangle-etlo kachingthum dunlo, chingthum dun tang-et pen itum hedi labangso ahormu aphan kachelangji aphan hedi itum hedi tongpik alam abang ke don marlitum. A color tongprek dak ma mate kalidet ma hedi mate kosonson ma color hedi itum hedi kachelangji aphan hedi itum hedi tongpikpik so re abang don marlitum. Online shopping pen hedi asapso hedi monit hedi ining pusitame di asapso feeling hedi prek chet ti don marlitum online shopping abang ke. Itum ka difference abang ke online shopping pen offline shopping abang hedi itum ka difference asapso cheprek olang itum hedi offline pen online abang itum shopping kori he. To lasi don marlitum, non abang hedi itum Flipkart along pusitame di Karbi achoi ape ri dolo non abang hedi itum hedi dak abang order to order longlo mati di lapen non abang hedi product abang ke kom hoi lang bon alam abang ke kecheng lang mati di lapen mo pejo an abang ke hedi itum hedi order si ke-un-epo don marlitum Flipkart along online shopping style pine Flipkart along pusitame hedi. Lapen ke non abang ke hedi itum dak hedi lake sar dam nangji abang ke itum Karbi traditional dress pu ketok abang ke vangvelang don marlitum. Amat hedi itum dak kesar dam nangji abang ke hedi nangtum ketok nangji abang ke Brotherhood Collection pule to don marlitum. Nangtum Brotherhood Collection jongsi toklo pute hedi nangtum hedi dak Karbi achoi ape ri mate konat habang akhei achoi ape ri pusitame di, habang akhei atum achoi ape ri pusitame di dak nangvangpipo don marlitum, itum achoi ape ri ta nangtangdunpo don marlitum. Lapen non abang ke hedi dak kedo dobomlo Karbi achoi, Karbi achoi pine Karbi poho, Karbi karmusa lahai hedi lahai ta do dobomlo lapen Karbi hejir lahai ta do dobomlo non pen ta hedi. Lapen ke nangtum pusitame hedi check ik tame don marlitum lapen ke hedi non abang ke hedi out of stock lap tian ta de ne nangtum nangthanlo don marlitum, nangtum kelang ahut abang ke theklongledet thaipo don marlitum. Lasi pini alam arjan abang ke pensi kangtonlo don marlitum. Kadokave arat aphan pusitame dome thakme kardom, next day itum chetong sinang don marlitum. Lapen ke nangtum jongsi lason thakthak a video jongsi langbom lang pute hedi hala ne channel along subscribe detnon lapen ke jongsi langdunver khangjang lang pute hedi nangtum hedi hala bell notification along thengdetnon don marlitum. To lasi pini a video abang ke pensi kangtonlo don marlitum, kadokave arat aphan pusitame dome thakme kardom.